Mon Dieu, je suis dans la merde. J'ai besoin de vous tout de suite. Pourriez-vous me faire perdre le bébé qui m'habite? Ce serait un quatrième. J'ai déjà trois enfants. Si lui se rend à terme, je m'en prédis pas autant. Je suis même pas libéré. Mon état dépressif qu'on se mêle de m'annoncer que le test est positif. Je porte un petit enfant, je devrais me réjouir, mais c'est un accident dans lequel je pourrais mourir. Si je fais ce que je vais faire, c'est-à-dire le garder, l'aimer comme ses frères, à moins que vous m'aidiez, je veux pas lui faire de mal. J'ose pas téléphoner à ces cliniques spéciales, à ces messieurs gantés. Ils feraient du bon boulot. Je suis trop poule mouillée. Et fait par vous là-haut, je saurais. Comment s'y prennent-elles pour être épanouies, ces mères de 12 qui remplissent les maternelles? Je sais pas où elles puisent leur foutue énergie, pendant que je m'épuise à surveiller les petits. J'ai une saleté dans l'âme, pourquoi vous ferais-je de l'œil? Pour que vous portiez le blâme et que je porte le deuil de cet enfant qui se bat pour joindre la famille, mais qui soupçonnait pas que le nid soit si fragile. Y a pas de choix possible pour mon pauvre fœtus. C'est déjà difficile, ça ne peut que l'être plus. Fallait-il que je taise ma cruelle requête? Votre silence pèse au-dessus de ma tête. Si vous ne répondez pas et que les mois s'égrènent et que je donne bas et qu'il s'en sort indemne, je l'aurai dans mes bras, crevé mais tout ému, surprise de le voir là et d'avoir survécu. De devenir sa mère, je serai toujours coupable de cette maudite prière. Je pourrais pas le rendre heureux, ni lui, ni les trois autres. Pardonnez-moi, mon Dieu, je suis pas un bon apôtre. Si c'est un cadeau du ciel, alors je vous le rends. C'est pas une bonne nouvelle. C'est pas le bon moment.